Mob plawv, plawv muaj roj, plawv tsis muaj zog yuav muab a kas rau koj tus kheej xws li: Qhov thib ib, tau hais tias zoo li koj nkees nkees ua pa nyuab nyuab los yog ua tsis tau hauj lwm, ua hauj lwm zoj ib pliag xwb cia li tsis xav ua, ua tsis tau, txog txog siav, mus kev zoj ib pliag cia li ua rau koj sab sab nkees nkees, ces yog mob rau koj lub plawv thiaj li muaj a kas rau koj tus kheej li ntawd. Qhov thib ob, koj yuav hnov tau hais tias zoo ib yam nkaus li muaj ib tug neeg los nias raws rau ntawm koj lub hauv siab thiaj li ua rau koj ua pa nyuab nyuab hnov ceev ceev hauv siab. Qhov thib peb, yuav ua rau koj pw tsis taus hmo ntuj li vim hais tias koj lub plawv no nws ua hauj lwm phim pov ka tij lawm ces thiaj li ua rau koj pw tsis taus yav hmo ntuj. Qhov thib plaub, tsaus ntuj lawm koj pw zoj ib pliag yuav ua rau koj hnov rov qab los vim hais tias koj lub plawv no nws ua hauj lwm tsis zoo lawm, ces thiaj li ua rau koj ua pa nyuab nyuab, koj thiaj li pw tsis tsaug zog. Qhov thib tsib, koj yuav hnov tau hais tias koj lub plawv no nws dhia ceev tshaj qub los yog nws dhia tsis xwm yeem, ces koj thiaj li ua pa nyuab nyuab. Qhov thib rau, yuav ua rau koj nquag nquag tsaus muag los yog koj qhov muag plooj plooj vim tias koj lub plawv no nws ua hauj lwm tsis zoo lawm ces nws xa cov ntshav mus yug rau koj lub nrog lub cev tsis xwm yeem thiaj li ua rau koj muaj a kas qhov muag plooj plooj los yog tsaus muag. Qhov thib xya, yuav ua rau koj tes taw nws o o, vim hais tias koj lub plawv no nws ua hauj lwm tsis zoo lawm, yog li ntawd nws xa cov ntshav mus yug rau koj lub nrog lub cev, ces cov ntshav yuav rov qab los mus rau koj lub plawv no nws qeeb, ces thiaj li ua rau koj tes taw nws o li ntawd. Lub sij hawm koj rho tes mus nias rau ntawm koj cov tes taw uas nws o o ntawd nws yuav hmlos rau hauv ntev ntev lawm mam li rov qab su tuaj, ces yog mob rau koj lub plawv thiaj li muaj a kas li ntawd. Yog hais tias koj muaj ib tug mob xws li mob plawv, plawv muaj roj plawv tsis muaj zog li kuv hais tas los no, es koj twb kho ntau qhov chaw kho npaum li cas los tsis zoo tsis pom qab yuav kho lawm, txhob maj tag kev cia siab, hu xov tooj rau kuv tus xov tooj ntawm no los yog sau ntawv rau kuv Messenger, kuv zoo siab haib qham neb nam los yog yuav muab hauv kev tawm rau koj.